Tini ni o din wngkha chini Tiprasa rokni bagwi o hawa bachwi tongnani bagwi kaisa ain karijakmani sal, obono wngkha Sixth Schedule Day, je Delhi Parliament o chini Lok Sabha o tini ni hai dino o hawa Fifth Schedule tongmano Sixth Schedule o tubuwi taibo kwrak khaiwi chini o demarcation khairijakmani sal. Amoni bagwi tini chwng joto andolon khai tonglaio, tamoni bagwi andolon khai tong hwnkhe chini joto ADC ni twiwi tini chwng andolon khai tonglai mamani hwnkhe chini 1984 o, 1984 sono chini leader rok, chini kwcham leader rok sana thangkhe chini Harinath Debbarma, chini Tripura Nagendra Jamatia song, chini Tripura Samajaran Tripura songni sei obadano twiwi borok Delhi o thangwi sai Indira Gandhi malaiwi tini ni hai dino 1984 o borok a jaga o demand khaiwi Indira Gandhi malaiwi sei Congress, totkalin Congress sorkar o tini hai dino Sixth Schedule o Tripura hai Sixth Schedule o aotaio tubujaknai hinwi chini joto India o North East ni bisingo kaibrwi rajyo o Sixth Schedule rohorjakmani sal. Amoni bagwi chini okorok tei joto hayung kwrwngwi tini ni o dinno chwng joto Tiprasa tini chwng pohon bodo chwng palai tongo jaga jaga o. Tini chwng Sixth Schedule maya hwnkhe chini o dophano jotono sio 184 jona kusung kusung raja chai thangmani yagulo bo dirgho 70, 72 bosor sei Tripura o chwng Tiprasa rok andolon khaimang, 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 tini sa jora last porjaya phai sok paikha. Chwng chini manthai, chini sokthai, chini ADC no bahai khe kwrak khaimang hinwi chwng andolon khai phai laikha. Khajang takhuk tei bukhuk song, tini chwng sei a Mandai bazaro, sei Guru Monastery jama bachawi, chwng tini more message rwna muchungo, Tiprasa rok tabo thansa tongkho, tei future bo chwng thansa tongwi thanai hinwi, ang tini nong kheno abono chwng message rwnani muchungo. Tini chini bubagra, chini paithak raja, chini last fight ni tini chini awaz rikha. Je chwng sudu tabo Sixth Schedule area no TT Autonomous District Council khaiwi mawi chwng chukliya. Chwng tini basa nangkha sei Greater Tripura Land, je Tripura hao Tiprasa no ostitto rokha khainani bagwi, Tiprasa thang kusung kusung na, bosong bosong chwng sason khai phanani bagwi alada rajyo separate state chwng tini sanani nangkha, karon tabuk tei. Chwng sana thangkha khe mo District Council kisisa sanai khe Sixth Schedule ni under o chini Tripura kisisa alada wngmani karon. Je District Council, norok jotono sio Autonomous District Council omo kha chini TTAADC. Taro sana thangkha khe District Council ni nai ni tabo Assam ni. Nini Bodo Territorial Council, nini Dimaraji Hindu, jotono tamo khai kaisa kaisa district nawi nini tamo sana thangkhe chini Meghalaya ni Khasi District Council, Garo District Council,